Юнкун Шупашкарти Хӗрлӗ тӳрем пӗчӗк шӑпӑрлансен хаваслӑ сассипе, савӑнӑҫлӑ йӑл куллипе тулчӗ. Кунта 2000 ытла шкул ҫулне ҫитмен ачасем тата Чӑваш Ен тӗп хулинчи 114 ача садӗнчи воспитательсем ӑсату балне пухӑнчӗҫ. Эпир ку уява виҫ эрне хушши хатӗрленнӗ ӗнтӗ. Пирӗн ачасем питӗ пысӑк маттурсем, ҫавӑнпа та пирӗн пысӑк кӑлтӑксемех сиксе тухман. Эпир питӗ аван хатӗрлентӗмӗр. Хӗрлӗ тӳреме пурте лекеймест. Кашни ача садӗнчен ултшар шӑпӑрлан кӑна. Вӗсен пурнӑҫӗнче ку пӗрремӗш балл. Ҫавӑнпа унта хутшӑнакан ачасем яваплӑха аван туяҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – хусканусене асра тытасси, хумхану туйӑмне ҫӗнтересси. Ку уява питӗ ачасем те кӗтнӗ, хамӑр та кӗтнӗ. Ачасем питӗ савӑнӑҫлӑ, кӑмӑл-туйӑмпа хатӗрленсе ҫак уява хатӗрленсе ташланӑ, тӑрӑшнӑ. Шкул ҫулне ҫитмен ачасен балӗ Чӑваш Енре улттӑмӗш хут иртет. Унта хутшӑнаканнисен хисепӗ ӳссех пырать. 2018-мӗш ҫулта бала ҫӗршыври 200 чи лайӑх мероприятисен йышне кӗртнӗ. Вальс, полонез, полька ачасем виҫӗ тӗрлӗ ташӑ кӑтартрӗҫ. Паянхи уяв Пире питӗ килӗшрӗ. Ачасем питӗ маттур ташларӗҫ. Вӗрентекенӗсем, ача садӗнче ӗҫлекенсем вӗсене питӗ лайӑх, хитре ташлама вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа эпир савӑнатпӑр, ачасемпе мухтанатпӑр. Балпа шӑпӑрлансен ачалӑхӗ вӗҫленет темелле. Авӑн уйӑхӗнче вӗсем шкула кайӗҫ. Кунта ӑс пухмалла, ҫӗнӗ тӗллевсене пурнӑҫламалла.